Eh, na naman yung... Mga drawing. Eh, na naman yung mga sulat niya. Abstract. Abstract. Para kanino kaya yun? Parang nauna ano ka mo ibibigay? Para sa kanya pala. Oh, ayan. Oh, sumagot naman. Abstract din. Pahingi daw. Hindi mabuksan. Mamahaling tsokolate yan. Yung balat pwede na kainin. Sumabot tayo yan. Oh. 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 Ganda. Ano daw sabi, Tinidora? Ang sabi niya, you're the best daw, Yaya. Nabasa mo, ah? Ayan mo, tignan mo. Oh. Yan. Lumalagpas pa. Para sa kanya, ikaw daw ang panalo. Oh, tama na. Hindi din ni Bossing eh. Oh. Yung kay Yaya Dab naman, thank you raw. Ba, talaga ha. Galing Thank mo you, magbasa ng mga abstract. Thank you, Paste. Oh, may basti pa, oh. Ayan, nag-steno kaya kami. Akala ko naman yung chocolate, ibibigay ka. Ayan, susubuan ka. Ay, oh. Ayan, susubuan. Ayan. Ay, lampas. Ayan. Oh. Hop. Tamis. Sumakit ang ipin mo. Oh, ayan. Tamis daw, tamis. Will be loving you May till tsokolate. 70. Dumidikit yung alang-alang. Hindi mabukas. Darling, Baby, my heart, less heart. Ano sheshi? Ano sheshi? I'm thinking about how people fall in love. Basta, oy! Uy, kumanta ka Inuna mo yung muna. tsokolate, oh! Nginab-ngab na eh. Oh, kanta. Darling, Hindi. Will. darling, Station carousel again. Ano daw? We are Ano? oh, Hindi pa po nare-release yan. Bago yan. Bago ba yan? Bago lang yan. Sunday morning. Puro tsokolate. Wow! Papa Bebe. Parang makabebe. Hangga. Papakga. No, Oo, may sinasabi. May sinusulat. Ya, ano raw? Yaya daw. Parang bigote. Miss you. I miss you daw. Yaya daw. Ayan. Nilagay niya, ikaw lang. Di pa tapos. Ako nabitin. Naku, ikaw lang. Ikaw lang. Ikaw lang. Kulang pa baste. Oh, ganda rin yung sinulat niya. May punctuation mark pa, oh. Bossing, ano sabi ni Yaya? Hi, Lola ni Dora. Ako lang daw. Baste! Oh, tawag ka, Baste. Bulaga. Hello. Guwapa ba si Lola? Guwapa. Guwapa daw. Guwapa. Joke lang. Joke lang. Joke lang. Ang dinig ko nga, joke la eh. Bulaga. joke lang. Marve. Bulaga. Joke lang. Oy, ito ang joke lang. Joke lang? Joke lang? Hindi naman. Joke lang ba? Oo, di joke lang. Akala ko tinatago ang joke. Joke lang. Patawag-tawa ka, Tinidora. You're the one I love. You're the one I need. Alam. You're the only one I see. Hira! Ah. Oh, ha? Sige.
Nagugulat ako sa iyo, Yaya. Bigla ka na lang bumabanat na ganyan. Bigla na lang bumibirit eh.